asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi, yeah, life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Ekasi sibhizi ngabantu babantu, buya ndibawela sidibane egaraji. Tsuba ngathi ndizinikele etywaleni, kodwa asoze ndibuyele edikeni. Life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi, yeah, life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Ekasi sibhizi ngabantu babantu, buya ndibawela sidibane egaraji. Tsuba ngathi ndizinikele etywaleni, kodwa asoze ndibuyele edikeni. Apha ekasi sivusa i-case, uba ukopola sikuvisi ne-taste. Xhoma njani ungenayo ne-base, majita ayathetha kodwa cula i-lace. I be doing i-shit on my pace, ndithathile ugela nashiye ne-trace. Entombini andiyinge feelings, into endiyifunayo kuvezelwa ii-titties. Naphaya e-sky senza ifilimu e-blue, no-girl ukopola umjita offline. Majita akhala ngokhala, uxhome kakhulu embiza ngo-mine. Umjita ebembiza ngo-wifi, kuthi i-network simtritho kwe-Wi-Fi. Short ingathi senza cipher, niggas be do anything for the kasi. Nelapho limanzi zopurek, hleli phezulu asoze ndithulek. Tshate ne-game anxibi ne-durag, kodwa xa ndixabela ibhindi yimurel. Apha ekasi uthi ugela ungamazi, aculela ingoma kho ilayini uyazazi. Akusuba ke nam ndazibasele, kodwa ngo-life asekasi ndiyabulela. Life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi, yeah, life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Ekasi sibhizi ngabantu babantu, buya ndibawela sidibane egaraji. Tsuba ngathi ndizinikele etywaleni, kodwa asoze ndibuyele edikeni. Life asekasi. Yes! King Ngobe. Andizuphinda ndicengane nawe. Khawathekile bra. Kudala ndisiza apha, ndisiza ngenxa yakho mani kwedini wena mani. Ufuna undibona ndisikwenza ntoni? Fondini ingqaya le bhiya kaloku ubuthe zayingqaya apha. Andinamali. Kodwa uthe masokwale sizodinga ibhiya apha kumatshisi. Andinamali nje. Hayi uthengela ke mnakhe. Ah, andikhawatha bra. Ufuna undibona ndikwenza ntoni? Andikhawatha. Ah, Kwedini umncinci mani, umncinci mani kwedini. Umncinci kwedini mani. He, soyiswa kunto ngixelele qha umntu into yokokuba nihlala nawe. Funa ufa? Ngicavi bra nyhani bra, ngathi angitshayele ivare bra. NoBiggs naye ngimfakele ukuthi angimcavi lo mjita ukuthi uva bra. Kwedini. Lo mjita bendihlala. Uyayazi yonke le kaka yale nto mani wena kwedini mani. Oh okay. Uthetha no detective Dlamini apha. Ndinemibuzo mama mani. Ndingahlala phantsi? Okay. Uzinto kumatshisi. Kwedini. Nuka njengeparafini bra le way. Kwedini. Uphi? Ah, bra, ndicela, bra, ndicela, bra. Uhlala phi upelepele? Cela bra. Yima bawo. Ndicela imibuzo. Okay, hayi manje Mama Mama Chezi okay. Okay. Mama ndingu detective Dlamini. Ndiphume police station. Ndinemibuzo embalwa apha. Ngesiganeko esiye senzeka kwiintsuku eziphelileyo. Uyamazi uMessi kuqala mama? Ndike ndimbone. Umbona uMessi. Umessi umfana othanda udlala nantsika ipholi nopelepele. Uyamazi upelepele? Ndike ndabona abafana nabaselapha. Cacile into okokubana abazali bakho kwedini awubathandi ne? Ndizakubonisa ke namhlanje. Okay bra, okay. Ikhona enye indlela Thetha, man. esinokwenza ngayo. Ikhona enye indlela esinokwenza ngayo. Jonga kuthe ndizawuxelelwa ngoku mandenze Khona njani. bra. I think khona into endingicavayo. The, bani? Ndingaxelela bra uba ngokuthi Bani lo? uva. Bani lo? Thetha ngubani lowo? Yakhe bra. Sekutatazela mnqondo. Mama ndifuna sisebenzisane ke. Ugqibela kwakho ubabona kwakho kunini? Andifaki izideyithi kaloku apha namaxesha kuyasela apha kusetyaleni. Yho. Mama ndicela uba sisebenzisane uze ungandinantsika ungixaxathekise kakhulu. Kaloku apha imbamba ndibe kanti ndilapha kungokufa kukaMessi. So ndifuna into yoba sisebenzisane mna nawe sivane kakuhle. Ndingena ndani kwezo nto zokufa kwabantu? Kaloku mama ugqibela kwabo ubonwa babephuma apha ethavenini yakho. Andigadi abantu abangena bephuma kule ndawo. Mama. Ndibhizi apha kuxakekekile. Bana ndifowunela yena. Hello? Thetha nomzoxolo ngokujonga ndicela nje undenzele ifavor sisi ne. Ewe bhuti. Undazela phi bhuti? Ungubani wena? Kwenzeka ntoni? Ha-a, andikubuzanga into okokubana kwenzeka ntoni phi. Ndiyabuza into okokubana undawuni na apho ukhoyo. Jonga mani, mandikwenzele lula kanjena. Ndicela uhlangabezana nawe mani sisi, khona into yam endiyifunayo apha kuwe. Tshini Thixo. Hey, hayini bethunani. Hayi, amadoda anjani na? Ufuna nto lo bhuti kum? Mama, yabona ke into engazikwenzeka inye into yoba singaphendulani. Ndicela into yoba uzundiphendule xa ndibuza imibuzo. Ndizawubuza imibuzo wena undiphendule. Ndim ndinetyala nembotho lolo hlobo nam nje. Ndinetyala. Khange kubekho mntu uthi unetyala apha, qha ndifuna nje uva malunga nokwehla kwehlileyo kwenzekileyo. Kuba akho nto uyaziyo na ngale nto. Andinalwazi. Okay, ugqibela kwabo uba lapha babephume benjani apha? Babephume benxilile okanye? Wonke umntu olapha usela utywala noba ngumntu oselayo uyanxila. Yho! Thixo. Unawucinga abazali bakho ngayo yonke le nto uba mawuphathise ubunzima. Tse, phakama, phakama. Tse, tse. Yabaxelela abazali bakho kwedini uba kwenzeka ntoni esinqanqawini. La masimba. Niyabona le kaka yentwana leni, lopele, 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 lopele. Ndizomenzela iplani. Ndizomenzela iplani. And iplani yakhe, it's either undinika izinto zam ziphelele okanye kuphela yena. Nto athenda likaka. Nguwe onethaveni apha. Abantu sebenxila nje, banxila ngenxa yento yoba baseliswa nguwe utywala kule ndawo Kodwa yakho. naye uyamsebenzisa uMatshezi. Jonga apha ufike siziselela apha wena uthe gqipha Phuma kule ngoba mna ndihamba nomntu onganxibanga bhanti. Phuma kule, ayifuni le. Hayi mani, mandehle. Yima, wowu, Yima, polisi. Ndakubambela le bhanti onganxibanga. Kwakulundenzele loo nto. You take care. This shit. Andiyazi into yoba ndingaweyita amandla am ndimane ndikhalelana noomatshezi bangazundinika nto ibambekayo. Uhambe uyothengisokolisa ndityela ngexesha ndibhizi ndithengisela abantu. Kwakakupolisa lingekenzini. Umdliyani kaloku indawo yam lemfula. Shem, uba bendithenga two ke ungazuyenza le nto. Ungathenga into umsebenzi wam kakade le nto umnike two. Ogqiba undiphendule kakuhle. Ye, my king. Ye, uliyela apha kweli langa kanjani lawe? Yanqela wena. Hawu lungu. Bekunini ngoku ukuthi uzawufika apha? Hayi yabona apho kaloku bezawuthini kaloku funeka kodwa yayazi nje phaa kumbazi yanti bathi khona ndibambisileyo phaa kumendlini mina masifede kunjani. So wena ubambeka imini yonke ngoku. Sesho uba kaloku hayi kaloku uyabona kaloku bengasesengcamele zona uba mandicamele ndizokhawuleza zapha kuwo. Kaloku ngumntu orhayizileyo nje. Uyabazi abantu uba bangapha bajike apha. Ye hayi makhinga yabona ke Uthetha ngento ezawukhawuleza uze nayo ngoku. Sisile sinazi nje ukhalazela nonke. Ukhalazela nonke uyabona ntoza. Ubukhe afuna uthengela iblack. Ubaje xa unganxilanga wena ubaje. Kha uba lona ibheke one uyayazi. Uba ubheke one. Okay, tata ndizakunika. Fanele kuhlala wena kwejiko sisele. Nangona ingenabungqina obunintsi obuphathekayo kodwa uzawuhlala, ndizakwenza isiqinisekiso soba uyahlala kwejini. Iyadika le nto nindenzela yona noRobert. Nabo matshezi undise kubo kwejini abananto inibambekayo mani. Uzawuhlala kodwa usojonga olo hlobo kwejini uzohlala. And ungandiphenduli, ndim ipolisa apha. Ndim ipolisa, sikhukhuzwa kokoko, ndim ipolisa apha. Sudika mani kwejini. Ngeba ndifake impama, khange ndikwazi ukufaka impama ngoba ndilipolisa. Yes, sasilelwana mani. Ndizakunika le way. Ah, kaloku andinofele ndikunike ngoku le way. Hayi bunjani ngomakhini. Kutheni ngathi uyanqela nje? Uyabona ke, uyabona ke manje. Uyazazi tamsozi uba bezilahlekile. Uzazozela ntoni? Yabo eza zinto. Wathi ke ngoku manje pha kutamso, ndifike kutamso ndimxelele uba wena ezi zinto ubuzilahlile. Zagadwa ndim, ndayozibeka pha kumzi uthini lona. Ile uyan blackmail? Yabo, nazi ezi zinto uyaqala undablackmaila ngoku, ndiblackmaile entweni. Jonga. Ndithi kuwe nika ibhegi eyi-1 uyayitsalisa ngokuliwe wena. Okay, jonga mamela. Matshezi mani, ayicaci mani le nto ayithethayo mani. Into zakhe mani azinapower, eyo nto ndinoyisebenzisa le nto. Ngoku naba noRobert abafumane kwelaa icala. Sayithini le nto ndikuyo na? Kanjani? Hey. Hello. Message again. Umjungelu ani nozonke ali befunafune kunye aphumelele ali lebeyenza mayebesikolweni beqala homework asamsesikole hamba yodlala. Yabona ngoku wena uzondenza uba mandikhwele phezu kwakho ngoku. Ah, yabona ke. Yintoni akho ndilwisayo? Awufuni ulibona icala lam elirongo. Andifuni isixeleliso ngolwatha bezino. Mina uyayazi my king, andifuni ixebeleselo lolwatha bezino mani. Suzenza eziwe mani. Sure. Sapha le bag. Akho nto izonditsalisa mani my king. You know my king. Sapha nje le bag ikhawuleza. Jonga mamela my king. Yabo. Hlala ngapho kuthe ngathi uyazulazula nje kupha. Yabona ke into zakho wena kanjani kanjani. Khayenze mani. Sawuxabana. Khayenze mani my king mani. Ndizakunika le way ne. So. Mana andikunika. Bendiza kunika ekuqaleni qha ndizokunika. Andizothetha ngoTamzo. Uzaya phaa kuTamzo akunike le way cause wena uzayifuna phaa kuye mos eli hlobo uthetha ngalo ne umxele uba ndizilahlile. Ondiye phaa kuTamzo ne? Ya ungavaya Jusa. Ugqiba kwakho xa ubuyayo uzawubuya kowenu ucula amagugu ne. Hayi man. Hayi Robert. uRobert. Ntoni mani le nto ndiyivayo napha? Ndungathi kwenzeka nyhani Tamzole. Ingathi alibali tshomi yam wena. Hey wena. Hayi kunje yam. Ndiyadlala mani, ndiyadlala. Soze ndiye kuTamzole. Soze ndiye kulaa brand. Dibana udibana mna nalaa brand. Funa uyibona laa brand. Masithembe Funa njalo. uyibona. Masithembe njalo. Ingxaki. Eyam noTamzo yeyethu sobabini. Eyam nawe yeyethu sobabini. Awungeni ndawo wena kwinto yam noTamzo. NoTamzo akangeni ndawo kwinto yam nawe. Mamela. Sure. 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 Khayenze libheka lo. Asikunika nguwe kaloku. Andithi eziwe zafuneka ziqale ziye phaa kuTamzo. Ah, TamZo my funeka king. ezibonile My eziwe. king. One step, two step, na HIV yam. Ayifutsek insek nami isikhathi sami. Avulisekela namshaya HIV yam. Awushaya amafliti nami biza abangani bami. Wait, it's the kids next door. Siskatka ukwa-jive. Ethi block stand up nazinja zami. Siskatka ukwa-jive. Ethi block stand up nabangani bami. Siskatka ukwa-jive. Ethi block stand up nazinja zami. Siskatka ukwa-jive. Ethi block stand up nabangani bami. Ndiyatshisa mnganam, ndithi sani wena ukwehitha mnganam, ndithi mama wena cinikiza mama, cause wena uko uyatshisa mnganam. Lengane ayibambeki, seyifuna ama-2K. Lengane ayibambeki, seyifuna ama-5K. Sorungena mfana wam. Sorungena hlala phantsi ta. Yima ntwana yam sizancokolela. Inintsi into efuneke siyithethile mna nawe. Ubuyile esikolweni namhlanje? Athele kakuhle na? Ya ntona yam, heyi yethu nqabile mafem man. Khona. Ya ndisakuboni tu nqabile mafethu. Ingxaki Brandoz, ingxaki yho. Ewe ne. Ndizampinjizela. Sentsho awufumaneki nasefowunini. Tu utholakala efowunini. Kwenzeka ntoni ngefowuni yakho khona? Ifowuni yam iyamoshakala, ndisenayo. Eh? Andisenafowuni ngoku. Kunzima ke ngoku nonditshekisha. Bendile phaa kuwe endlini ndafika ungekho. Awukamane ndijikela phaa qho ndifika ungekho. Oh shem. Siyathini ngako? Shem. Ha-a enye into nani niyanqaba ingxaki yenu. Uyabona ezaa zinto anindazi uba ndiphi. Niyandikhangela all over the place because anibonakali. Nam bendisagodukile, bendisajikele phaa endlini. Sure. Ndifuna sithethe, right? Eyi alo mntanam, utatakho. Sinento esiyicingayo mntanam. Ndicela into yoba ungimamele. Ikhona into eyenzeka kutatakho ingathi asikabi nasiqinisekiso ngobomi, asikamfumani umzimba wakhe. Yima ntwana yam. Yho. Eyi madoda, ooRobert bawo yinto le nto basokolisa. Jonga yima mntanam, jonga mamela. Hey Tamzo, cishe ngunozala apha endlini. Ngoku ndingenaphi? Eish Tamzo. Ndingenaphi? Ndakumosha kancinci Tamzo. Awusoze phela. Mamela. Awusoze. A a a a awusoze, awusoze phela. Ndiyakwazi, ndiyakwazi ke wena. Ndiyakwazi. Waziwa ndim. Ndipesha Brian. Andipetsha ngantoni? Pesha, uyayazi. Uzandipetsha ngantoni? Pem, ibhizinesi le. Mamela Brian. And kudala ndikukhangela. Uyayazi nawe into yokuba kudala. Ungafumaneki nawe And Tamzo. Khawucinge nje eli xesha okokoko ubungekho, mna ngapha ndikhangelana neentwana ezinike nesitafu sam. Yes wena ngoku uzawuphinda undixelele ngento yokokubana imali yam ayikho, istaff sam asikho. Ufuna ndithini kanye kanye? Utatakho mntanam, heyi, noRobert into abazenzayo, uswelekile utatakho, sicinga ngolo hlobo. Yima Aldo, yima ngokhali, mamela Aldo, yima. Noma ngashona engane zikababa ihlezi phezu kwami. Ezi kesi zomsebenzi ndaba ngu-Ali kunjani uRobert? Uyabona le nto ndanditshilo ke le nto le, ndandinoba andifuni ukwenza qhafuqhafu because uzawuqhela imali, uqoqa ukuqhela imali uzawuyiqhela into okokuba mawuyitye. Uyayibona laa nto? Uyayibona. Uyayiva ke ngoku? Bendikwibhizinesi nawe, tshomi yam. Jonga, jonga. Yabo? Jonga. Jonga. Andithembi. Jonga. Jo, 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 kasuke. Andithemba. Andithembi. Please. Aboke. Andithembi. Aboke. Thula, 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 thula. Hey, Robert madoda. Into abazenzayo. Abantwana bebancinci kangaka. Jonga, mamela, mamela, mamela mntanam, mamela. Uma ngashona engane zikababa ihlezi phezu kwami. Noma kungasa uzoqhakaza kuvele khanye kusasa lami. Khami izobuyela ku into endiphazamisayo nje incinci. Yes, kanjani? Khamba napha na. Andiyazi noba kwenzeka ntoni na. Cela undithembe Tamzo. Thembe. Khandithembe. Khandithembe. Sazama ukubetha imali yakho back. Ah, jonga. Kutheni? Bhema. Mamela, ima mamela. Cela undithembe. Khandithembe. Uyazibona. Sawuzama iplan. Mix i-business ne. Sawuzama iplan ndikubuyisele back imali yakho. Khandithembe. Khandijonge lapha efowunini le ntwana. So, mfethu uphi na wena? Ezantsi phi? Ndicela ukhawuleze mfethu uvele man, ndicela ukhawuleze uvele apha eKomega ndifike. Lapha endlini and ushiye ungavalanga apha. Khawuleze ufike mfethu, unento ufuna sithethe ngayo apha ngokukhawuleza ukudibelela ungxama ngongongongo. Please boy man, please. Ndikunika ke 5 minutes. Please mfethu, please. Sesingiyazi le ntwana lena kanjani. Hey, sis. Yiza foni. Mamela ndimana yabo. Ufuna wenze nto yabo. Sisi uyapha kule ndawo. Ndifuna nje imali. Yabo. Wenza ngakhona. Ungapeniki mina yabo. Ungapeniki megayi. Yino samje encinci ezi yabo. Sono so uzabona wena relax. Yabo. Ha relax megayi. Zino zami ezi. Otherwise kuse. Yathini na wena ndifika pha kuhle libhizi kaka kanjani ene. Yazazi izwe? Azintoni ezo ndiqala noyibona mna leno. Hey, kanjani awazino wena jonga mamela. Awazi amajoni sana. Awazi amajoni sana. Ngixelela sana. Ukutya kwamajoni sana. Hayi imali yam sho. Uzayifumana khona iplani endizayenza. Yabo? Suwara. Suwara. Ah, ah. Ima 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 Ah, tata ima hamba, hamba, ima. hamba, hamba, babe. Ima. Uyabona. Zayizama iplani yani. Hamba sho. Khona iplani endizayizama. Uhambe sho. Imali yam. Hayi andoyikisa. Gogo bembo. Wo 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 wo. Hayi amaZulu phambi kwam. Hayi. Sike ndikufoto uyifuna intombi? Ewe, ndiyakuva. Okay, sure, yizame iplani because uyabona ngoku uyazazi ngokubana khane Please, Yile nto. Kancane afuni. Yiza ndikubethe. Anzoya kakhulu ke. Yiza mntanam. Yiza. Khupha sana, khupha, khupha sana, khupha sana. Wo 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 wo, naxelela. Ba. Ba. Sibhazabhaza. Sibhazabhaza. Mameli. Sibhazabhaza. Uyajonga sana. Amavili. Yathi. Amavili. Afuna sihamba. Amavili. Afuna sibabone sana. Afuna sibabone sana. Afuna phinde. Kaphinde sana. Kaphinde sana man. Xa ndikhuphe bra. Cela matshisi. Sendibamba buhlungu kanjena bra. Sasa, bro, bro. Khupha sana, khupha. Oh, bhaza bhaza slang sana. Xelela sana, slang sana. Iza. Jonga, sibona ngoku. Amavili. Ah, Amavili. Ah, jo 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 jo. Relax yabo. Suba la wena man yabo. Yenza le Usuchamazela funeka ujampe kaloku. Asiphole. Asiphole. Afuneka sijame ngale zaba ngathi ubone. Asiphole. Ave urelax yena sidoda. Mamela. Asiphole. Otherwise ngoku yabo. Ngisabona man wena washa. Amavili. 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 Bu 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 bu. Wo ndifree. Ndikhululile ntamjo. Yes, yeah, man. Kodwa Relax, relax, relax man, relax man. Yabona ke songolwatha. Oh, kaloku funeka uboye ke wena shane. Ngolwatha sam sana. Izuzu ngawe. Mana le kanjani? Amavili. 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 Hayi. Siphole, siphole, siphole. Ya mina ngizomsabela mina. Sangena. Leza fonini yabona ke zazinto ke. Yena shane Yes, yes. Eyemthunzini indlela iqala iqithe khona elangeni mga zungalilahli ithemba wathatha ithemba lakho ushona empini mga Eyemthunzini indlela iqala iqithe khona elangeni mga zungalilahli ithemba uthatha ithemba lakho ushona empini mngane noma noma ingashona. Ingane zikababihlezi phezu kwami.